بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 123-гӀа суннат ду вай. Иза سنة لبس الثياب البيضاء. КӀай духар дуй, иза тӀедогӀарх лаьцна ду хӀара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, масийтта кепара беснаш йолуш бедар тӀевехна аьлла сецна ду боху. ТӀаккха цхьа хӀарбос бедар йогӀалаш аьлла, омра дина меттиг яц боху. اللهم إلا الأبيض من الثياب. И кӀай духар доцург. Вуьшта кхин къаьстина бос ца хилла, хӀарбос лелабелаш аьлла. Къаьстина кӀай бос болуш йолу бедар юй, эцуьнан хьокъехь деана боху. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, адам дийна долчу хенахь, и деллачу хенахь, и кӀай духарций омра дина боху цо. Ай, омра дар боху кху догӀуна, оцу хӀуманна и леладар тӀехь сутара вина цо. Ай, подстрекать вина боху маьӀна ду-кх и. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса дийцина, Дела реза хуьлда цунна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано элира аьлла: ألبسوا من ثيابكم البياض, шайн бедарех тӀеюхуш кӀай ерг йогӀалаш, فإنها من خير ثيابكم. Иза шу бедарех уггар гӀоле ерг ю шуна, аьлла цо. وكفنوا فيها موتاكم. Цу юккъе шайн белларш хьарчабе аьлла. Ай, марчо кӀайде аьлла шайн беллачарна. ТӀаккха Самура бохучо дийцина, риваятехь, цуьнан билгал хӀун долу аьлча, ألبسوا من ثيابكم البياض аьлла, فإنها أطهر وأطيب. Шайн духарх кӀайниг догӀалаш, баккъалла иза цӀена ю шуна, хазахо ю шуна, аьлла цо. وكفنوا فيها موتاكم. Оцу юккъе шайн беллачара марчо хьарчаде. Ай, и марчо кӀай бос болуш дерг шайн беллачарна хьарчаде бохург ду иза. فذكر أنها أطهر боху. Цо хьахийра уьш, и цӀено хилар, لأن اللون الأبيض. КӀай бос, оцунна тӀехь муьлхха тӀекхетта йолу мода егги, цӀена йоцу хӀума кхин егги гуш хуьлу дера. ТӀаккха бусулба стагана и санна йолу хӀума цӀанъяр тӀехь гӀоле хуьлу, и санна долу хӀума гича дӀадаккха билгал хуьлу дера, кӀай бедар лелае аьлла. ТӀаккха وهي أطيب لأنها تشيع أجواء الهدوء والراحة. أطيب бохуш, цӀена хаза йолуш ю хьуна иза боху. ХӀунда аьлча оцу басо нахана юккъехь и гуш хенахь, цо дуьхьал хьан даг чу цхьа гӀоле йолуш йолу ойла дага а тосу дела, хьан бала паргӀат боккхуш кепара бос а и болу дера, хьан бӀаьргана хаза хоьтуьйтур болуш бос и болу дера, кӀай къеган бос болу дера, цундела и хазахо ю шуна аьлла. وهو أمر تكاد تجمع عليه الشعوب المختلفة. Иза массо а къаьмнаш юккъехь массерий дуй те аьлла кепара барт хилла хӀума ду и боху. Къестош доцучу нехан. فأراد رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذه السنة, оцу суннатций элчан лиира хьуна боху, Ӏалайхиссалату вассалам, أن يجعل شكل المسلم مألوفا مقبولا من الجميع. Бусулба стеган куц нахана, массо а нахана гергахь товш хир волуш, хаза хир волуш, къобал веш хир волуш кепара хилийта лиира цуьнан боху. Бусулба нахана и суннат цо билгалдарций. ТӀаккха وعليه боху, فإن لبس البياض خاصة في التجمعات الكبرى كصلاة الجمعة والأعياد. Къаьстина и кӀай хӀума тӀейогӀар цхьа баккхий гулламашкахь, рузбанехь гулбалар санна хилийла иза, я Ӏийд ламашкахь, масалан, гулбалар хилийла иза боху, لأمر يدفع إلى السرور والراحة. КӀай хӀума шоьх и нах арабевлла хилча, хьан самукъа алсам доккхуш, хьан синпаргӀато хьуна алсам еш кепара хӀума ду хьуна боху нахана юкъахь. وهو في النهاية, кхин хӀумма ца дийцча, تقليد لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнах тера хила гӀерташ тӀаьхьавазарех ду хьуна и боху. نطمع أن يكون لنا فيه أجر. Вай сатуьйсу, иштта и вай леларехь, оцу элчан тӀаьхьадазарций, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнах вайна яьлла хиларехь а. ТӀаккха кхин йолу бедарш муьлхха елахь а, уьш лело йиш йолуш ю, делахь божаршна къаьстина догӀуна ларвалар гӀоле долуш, тӀе ца йогӀуш, генахь латта езарг, цхьа цӀарура цӀе болу босси, я цхьа барура можа йолуш йолу бедар ю, масалан, ша ерриге цхьаьнабоьсса йолуш елахь а, и санна йолчунах боьрша стаг тӀейогӀуш ларвала веза, хӀунда аьлча оцу хьокъехь догӀуна и тӀейогӀар божаршна дихкина хиларехь, я карахӀат хиларехь даьхкина хабарш долу дела, тӀаккха Ӏеламнахана юкъахь дешнаш цу хьокъехь дуккха а ду. Къаьстина и кхин ларвала везаш долу хӀуманах бедарехь хӀун догӀу аьлча, вайна ма-хаъара, боьрша стагана даре йолуш йолу хӀума юй, и тӀейогӀа магийна дац-кх. Ай, чистый шёлк юй, натуральный шёлкех йолуш йолу бедар, и тӀейогӀарх ларвала веза. ТӀаккха вай заман чохь, къаьстина вай цӀахь хилар доцург, кхин йолу бусалба пачхьалкхашкахь даьржина хӀума ду иза, бусалба стаг кхин стенах ларвала веза хьуна аьлча, тӀаьххьа, салиб олу цунах, кресташ дуй, оцу керстанехан дин билгалдоккхуш, тӀаккха оцу керстанехан шиӀар олу цунах, крест тӀехь болуш йолу бедарш тӀе а йоьхна, бусалба стаг лела ца веза. ХӀунда аьлча иза вай динций бухехь, уггар бухехь догӀуна, дуьхьал догӀуш хӀума и долу дела, мегар долуш хӀума и доцу дела, ша оьцуш йолу хӀума тӀехь хӀун ю хьош эца еза. ТӀаккха хечеш хилийла уьш бен дац, я футболка, коч хилийла иза бен дац, и санна долу хӀумаш тӀехь долуш хӀуманах иза ларвала веза. ТӀаккха «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма бе, боху муаллифо, «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь шу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.